ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Gayrı emanet teslim alınmış, pusat kuşanılmıştır. Şimdi birlik olma, dirlik olma ve devlet olma vaktidir. Gayrı gaza taşı harlanacak, cenk meydanları şenlenecektir. Yeni fetihler, yeni zaferlerle kayının sancağı ötelere, daha ötelere taşınacaktır. İnşallah. Adil olun. Adalet bulacaksınız. Gayret edin. Destek göreceksiniz. Sabredin. Kurtuluşa ereceksiniz. Gazilerim, ahilerim, bacılarım, kardeşlerim, özgür bir devlet kuracağız. Evlatlarımıza gaza aşkımızı, adalet tutkumuzu ve gayretimizi emanet edeceğiz. Ta ki sancağımızı, adımızı ve davamızı cihanın dört bir yanına yayıp her nerede bir mazlum varsa umut olsunlar, rahmet olsunlar, nur olsunlar. Kıskançlığı kadirşinaslıkla, miskinliği gayretle, düşkünlüğü seciyeyle ve ikiyüzlülüğü dürüstlükle değişmeliyiz. Hakka tapan kadılar, hürriyet aşkıyla yanan askerler ve işinin ahlakına sahip tüccarlar yetiştirmeliyiz. Büyük kitaplar yazmalı, büyük fikirler üretmeli, büyük alimler yetiştirmeli, büyük olmalı, büyük medreseler inşa etmeli ve büyük yaşamalıyız. Tarihin bu milletin üstüne yüklediği vazife de işte budur. Şüphesiz ki bu yol hakkın yoludur. Allahu Ekber!